Sebelumnya aja ini tuh udah bagus tapi dibikin makin bagus lagi biar makin gacor. Nih dia gold coin, gua nggak paham lagi deh sama gold coin. Dia udah ada extra power dan plus anti stress. Dia itu ekstrak ginseng, telur dan madu ya. Ini gold coin nih ada di mana-mana nih yang pelet kuning ini ya. Buat anis, kacer, terus murai, terus cuca ini bagus banget dan ini memang udah laris banget di mana-mana, di semua poultry ada. Apalagi sekarang udah extra power plus anti stress. Tanya harganya masih sama, nggak dibedain. Lu cek di bawah deh. Ini udah gua nggak paham lagi sama gold coin. Ini dia rugi apa enggak gitu tuh. Udah bagus, dibikin makin bagus lagi gold coin, gila gila.